Ya bukan, orang gua yang lagi yang mau dikenin lagi empot-empotan. Emang jagoan gua PA ya? Kalau menurut saya, masalah budaya. Jangan sampai anak cucu kita kagak ngerti. Cocok gua sama lu. Makanya kita kudu contohin. Kalau kita kagak contohin, bagaimana anak cucu kita pada ngerti? Gua sependapat sama lu. Mengenai budaya, lenong, topeng, palang pintu, secepatnya kita kerjain. Kalau menurut lu? Pokoknya pendapat abang bertiga saya mah setuju aja. Kira-kira kapan mau laksanain? Saya mah siap. Jangan lupa subscribe, Like, Komen. Share. Bang, Bang. Ini benar tempatnya nih. Ya, kalau emang ini benar tempatnya, ayo sama-sama kita beri salam yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Limpang Sriwal. Ambil penggelesan cuci selampe. Siapa di luar? Rombongan besan udah pada sampai. Biasanya udah pada sampai. Nyampe. Ya, Bang. Ngapa? Kalau ambil penggelesan cuci bolu, cuci selampe roti bolus segede tampah. Maksudnya? Kalau emang serombongan besan udah pada nyampe, emang lu pada mau ngapa? Tanya kita mau ngapa, Bang Bari? Ya lu gua tanya dulu. Bang, Hah? kue bolu boleh segede tampah, dingin-dingin cuci kaki. Maksud lu? Kalau abang tanya saya kemarin mau ngapa, abang kan ngeliat. Saya lagi ngiringin calon pengantin laki. Nih, yang bernama Bang Ahmad Sobari. Oh. Pengantin laki. Bang, dingin-dingin mencuci kaki. Kain saten saya bakal ngelapin, Bang. Maksud abang? Kalau emang abang lagi ngiringin calon pengantin laki, calon pengantin perempuan juga saya udah siapin. Oh, udah ada. Ada namanya Hasa Septiani. Iya. Bang, kalau kain saten emang udah bakal ngelapin, Bang. Ya. Bikin sate daging ditusuk. Maksud lu? Kalau emang calon pengantin perempuan udah siapin, gak permisi saya mau masuk. Entar dulu. Ada urusannya. Lah katanya udah disiapin, Bang. Udah. Cuman ada aturannya lagi, Bang. Oh, saya kalau gitu saya pengen tahu aturannya apaan, Bang. Bang, bikin sate daging ditusuk. Pepes peda enak rasanya, Bang. Maksudnya? Kalau mau serombongan lu pada mau masuk, langkain dulu, gua punya palang dadanya. Oh, ada palang dadanya, Bang. Ada. Bang, Apa? pepes peda emang enak rasanya, Bang. Ntar saya bikinin sayur kimpulnya. Maksud lu? Kalau emang ada palang dada, saya udah bawa, Bang, tukang pukulnya. Lah mana? Nih. Ayo. Jangan malu-maluin Bang Bari lo. Bang, apa ntar dulu sekarang? Bukan lah Bang Bari, lu bawa ngapa anak kecil lu bawa kemari? Maksud lu? Dan lu lihat tuh giginya kagak ada. Bang, jauh ke tadi pasang meter kemudi. Maksudnya? Jauh-jauh Bang, ini datang ini hari mesti jadi. Waduh, jadi nih hari mesti jadi. Lu mau jadiin? Ini Bang Bari gua masih ke dalam. Umbul-umbul warnanya biru yang masang orang Pondok Aren. Nih Bang Bari gak bisa masuk dalam baru-buru. Lu hadapin jago paling keren. Gua gini-gini artis sinetron lu tau? Ini gimana nggak bisa masuk? Sinetron. Gua nggak bisa ngomong sinetron. Goblok mulut lu. Kontol. Gua bilangin nggak bisa masuk. Nih hari gua bilang balik. Bang, kepalang Bang, ibarat baju udah kepalang basah, masak nasi udah jadi bubur. Maksudnya? Dia di sini baju ada, gua kagak bakal mundur. Waduh, jadi hari lu nantang gua. Gua tantangin. Lu mau buktiin? Buktiin. Gua nggak tahu kalau bakalan gigi lu copot lagi. Lu bener berani? Jangan ngomong fisik lu. Nih hari lak-lak gua beri. Adek, tau, minggir. Kalau dia minggir yang nonton siapa? Kapal. Kapal bagi duit. Punya duit. Ya bukan, orang lagi palang betul liwat. Gua pukul ya. Nih hari lu pukul gua. Lu bisa mukul gua. Nih Bang Bari masuk ke dalam. Keluarganya makan gratis, gua yang nanggung. Makan juga gratis, Bang. Gua juga makan di situ. Tapi kalau nih hari lu nggak bisa mukul gua, Bang Bari gua suruh cuci piring di belakang. Gua tanya lu berani? Berani. Bener nantang gua? Ayo. Hah? Hah? Ada musiknya ya? Udah pakai musik. Apalagi kan? Saya nggak mau. Kali ada. Lu tenang aja. Lah, gua denger tadi. Nah, lu gua sampai megangin. Sampai megangin lu. Lu mampus udah aman. Hah! Gua pukul ya. Gua pengen tahu jagoan dari Bang Bari. Gua pukul ya. Pukul. Gua pukul ya. Gua pengen tahu macamnya. Ya. Eh, lu mau kemana? Hah? Lu mau kemana? Usia. Jorok amat sih. Gus, mohon maaf ya. Di rumah latihan muka lu gak maju, Gus. Gua salah bawa. Bukan, kena kolorna nih. Eh, jorok banget, jember banget. Eh, selangkah pipi lu konyol. Lu belum mandi, belum mandi ya? Ini selak, Mbak. Lu rasain aja. Lu mau gua masuk? Eh, selangkah pipi lu, dua langkah embun bunda tuh. Masih berani? Masih berani. Lu bener masih berani? Ini hari jangan main-main. Tuh. Tuh. Bebek Gus, bebek. Mana lu? Awas ya, awas ya. Jangan sampai situ. Gua nemu duit. Eh, jangan begitu, ini budaya. Yang seratusan ada mah 50. Ini lu gua ngodek lagi. Gua lagi berantem orang pasti pegang duit. Hah? Kumpulin. Ya. Eh, ini hari gua bacak lu. Oh, Bacok. Lagi bacak sih. Gua nggak bisa ngomong. Hitam golok anak panjangan belinya jauh di kota Kuitang. Maksudnya? Ini golok bukan golok sembarangan sekali nyabet. Kuping lu gua kecilan. Mampus lu udah pakai ini, mampus tolong. Gua salah bawa jagoan bener. Gimana? Apa? Siapa yang pegang? Bagaimana gua nggak keder? Gua nyampe ngopi kebelon ini. Ya lu tuh. Bebek Gus, bebek. Lu diam jangan ngomong. Iya. Nah, gua mau bacok nih khusus nih. Bacok Jangan lu ngomong bisa. aja. Gua aja ngomong. Lu kudu kagak ngomong. Duit. Nggak dilemparin. Ya bukan orang gua yang lagi yang mau dikenain aja empot-empotan. Emang jagoan gua PA ya? Lu mampus. Hah? Mingkem. Lu kagak bisa mingkem. Ini udah mengkak. Lu mana katanya? Mana lu? Lu aja kaki lu berarti. Gua bacok nih. Tuh. Nih, tuh. Eh, Gus, Gus. Nah, ayo. Matiin aja, matiin. Eh, tajam. Matiin aja nggak apa-apa. Eh, tajam lu. Biarin matiin, matiin nggak apa-apa. Tajam. Eh, ada setan. Atasan ah. Lagu lu doang. Lu sono lu biar mampus kalian. Ntar dulu. Ini main bayaran segera apa? Gua pulang-pulang nguruk. Bang, Ya, ambil saya kalah. Masang petasan di pinggir kolam. Saya ngaku kalah. Ini rombongan suruh pada ke dalam. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo, Yang semetin amat ya. Buaya berat nih. Berarti ini mah palang pintu ala corona. Ya, iya gitu dah. Kalau dangdut mah organ tunggal. Semi. Bang Awi, Ya, gimana? Main kagak ada musik ya, Bang Awi? Ya karena ini istilahnya emangnya lagi zaman corona. Oh, corona lagi ya, Bang Awi ya? Ya, jadi istilahnya ya kita ikutinlah aturan pemerintah. Oh gitu. Kita juga main jangan lama-lama. Jadi musik kita kurangin. Iya. Istilahnya pantun yang biasanya banyak juga kita kurangin. Jangan lama-lama, Bang Awi ya. Iya benar. Tapi kalau bayaran dikurangin, Bang Awi. Kalau bayaran mah jangan. Jangan, bukan yang apa. Saya kesian buat bayar yang lain. Gitu ya, Bang Awi? Iya, Bang. Kalau pembayaran tetap sama aja ya, Bang Awi. Aja, iya. Nah, kalau abang Ketemu lagi. Iya, Bang. Di Kopia TV ya. Iya, Bang. Iya. Tontonin tuh. Cuman emang lagi corona. Amin dah. Lalu yang jadi setan kemarin ya, Bang? Gue yang godain. Iya, yang kata godain itu kan. Iya, Lah kemarin kan ada tompela, sekarang gua kagak ada, Bang. Gua naik motor kencengan. Oh, iya. Anginnya kenceng. Anginnya kenceng. Mental. Tompela lompat. Bisa aja lu. Ini gimana, Pak? Palang pintu begini, Pak? Ya, memang gimana, kita kan juga ngikutin aturan pemerintah ya. Ngikutin aturan protokol kesehatan. Protokol ya, Pak? Juga Istilahnya penampilan budaya kesenian palang pintu tetap kita harus jalan. Harus jalan ya, Pak? Iya, begitu ya kita pensiasatannya ya itu. Kayak pantun dikurangin, Iya. sambutnya kita kurangin. Iya, Pak, ya. Itu aja dah istilah kata anu mah organ tunggal. Tapi hambar, Pak. Kagak ada musiknya. Ya apa daya. Pak. Tapi kalau honor dikurangin nggak, Pak? Ah, Honor dikurangin nggak, Pak? Malah ditambahin. Gitu. Kalau honor dikurangin mah jangan ya, Pak? Hah? Honor dikurangin jangan ya? Itu mah kebanyakan ditambahin. Iya. Gimana Bang? Main palang pintu ala corona. Ya kita ikutin, kan nggak boleh keramaian ya, protokol dari pemerintah supaya kita paling tidak ikutin aturan. Jadi menghindari keramaian, kita ya malam itu kita persingkat waktu dan kita nggak ada hadro atau pimpring ya. Atau ya, kita ikutin. Dan kita ikutin pemerintah aja ya Bang, biar sama-sama aman, biar corona cepat berlalu ya Bang. Iya, biar rantai corona ini bisa kita putus. Amin, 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 amin. Sip Bang. Pak, assalamualaikum nih Pak, dengan Bapak. Siapa Pak? Kalau boleh tahu? Abah Jarpul. Abah Jarpul ya Pak. Iya. Nah, Abah Jarpul saya lihatnya tadi nih pada saat palang pintu main, kayaknya demen banget sama palang pintu nih Pak. Oh, bukan main. Jadi ingat masa lalu. Jadi ingat masa lalu Pak. Emang Tempo dulu. Oh, tempo dulu. Iya. Emang kalau boleh tahu tempo dulu itu gimana Pak maksudnya Pak? Ya tempo dulu ya begitu. Kalau kita, apalagi orang Betawi, zaman dulu kalau kita mau apa namanya, mau ada acara pernikahan itu ada adat kebudayaan Betawi. Nah alhamdulillah tadi makanya semangat banget karena ya kita jadi inget tempo dulu. Ingat tempo dulu ya, Iya, Pak? Kalau dulu mau masih bawa teng-teng-teng-tengan lah ya Pak ya. Oh. Gitu. Oh, Bapak dulu pernah main palang pintu juga ya Pak? Alhamdulillah Oh. di tahun 90-an. Di tahun 90-an. Kalau boleh tahu Bapak Jarpul juga ini seniman Betawi Tulen. Oh, Bapak Jarpul juga seniman Betawi Pak? Bukan main. Wah. Tapi nggak kenal dia di panggung dulu. Oh, iya. Nah, Nah, bukan main, jadi semangat banget ya Ah. itulah. Jadi iya semangat. Bang Awi. Nah, ini silakan. Bang Awi. Nah, kalau tanggapan Baba nih buat palang pintu zaman sekarang itu gimana, Mbak? Ya memang saat ini karena memang kita lagi ikut apa protokol, ya jadi kita batasi. Yang harusnya tadi bukan main sebetulnya di acara sambutnya, bisa pantun itu harusnya mah panjang karena kita ikuti protokol. Ikutin pemerintah, protokol pemerintah ya, kita Pak. Kurangi. Udah kurangi ya, Pak ya. Iya. Tapi sekali lagi ya, Pak, seperti tadi kayak Bang Awi Renong bilang, Bapak Bahir bilang, walaupun semuanya dikurangin, honor tetap ya, Pak. Wah, kalau itu alhamdulillah. Iya. Nggak lepas. Iya. Ini maaf nih, waduh, kalau gue ketawa udah agak ini. Iya, nggak apa-apa. Udah pada hilang. Nah. Udah tua. Nah, kalau pesan Baba nih buat seniman palang pintu saat zaman sekarang dah bisa dibilang itu apa, Mbak? Kira-kira ada pesan-pesan nggak, Mbak? Ya pesan, ya maksudnya dalam artian kalau memang kita masih diundang oleh teman dan kawan, ya kita tetap berjalan. Ya itulah, cuma kita ikuti aturan pemerintah. Tetap aturan pemerintah ya, Pak. Dan budaya-budaya palang pintu kalau bisa jangan sampai hilang ya, Pak ya. Alhamdulillah sampai sekarang tuh maksudnya masih berjalan. Masih berjalan terus ya, Pak ya. Juga ketimpring pun masih ada. Masih ada ya, Pak, sebentar lah ya, Pak. Karena ini lagi corona aja ya, Pak. Jadi kagak dihilangin dulu ya, Pak ya. Iya. Ya udah, Pak. Siap. Makasih ya, Pak. Terima kasih sama-sama. Oke, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.